Ye, duduk di mana, eh? Duduk di mana, duduk? Bilih kaler punika Ida Betara Masceti, raris Kahyangan Tiga Desa Pakraman Sayan, Ring latane punika dados ring ajeng latane, linggihang malih. Ring ajeng latane majeng ka segara. Niki sané nyongsang mamargi. Sisi kaler. Raris. Kahyangan Tiga Désa Pakraman Saji. Klian-klian sané makta tanah pamrajan utawi pekarangan sané pacang kayun paling bos ring Teleng Sekala, titiang nunas mangda genahang. Inggih, malebas amongan ketenangan segara pacang mapakelem, inggih punika Pak Sumada, sané pacang maturan malebas, kangkat genahang rika ring ajeng Ida Betara. Titiang nunas, ring pamunut puniki, ngauhan nika. Ya, ya, ampun. Nah, ini, ini. Ini lalu nek, Pak, nak pas barang nih, nak tajuk nak besik. Suryagan itu. Kena pelita wiakti ngenyutin pikayun. Nah. Ida Sang Prabu. Dadi kala lunga. Lawan dengar karya. Maning tegep pisan. Ida kapuja. Tur maning Ida kakanak Nara Nata. Nara warakang aji mengajar. Pegawan wasita. Pasat ring aji pepanahan. Wasista Dharma. Di tengah, semua orang. Jagat Nakuan Bang Amenti. Sumber Tuan Bakti Nakuan utawi muan puniki amertane. Waktu itu matur alasan sudawane tidak ngemangu pangamerta. Tuan Bakti sapuniki monggo. Kawan. wedanan Ida Sang Hyang Ari Narayana. Ayuan Kepatuh-patuhan puniki, oh, para déwa, pamewah atura punika patuh sami. Mapah kecil kabeh. Pak Mas puniki, Pak Sumada, Pak Sumada. Malih pisan titiang nunas ring prajuru sami, mangda ngambil tanah punika sami, bakta ring ajeng pacang mapakelem. Titiang nunas ring, malih pisan titiang matur ring suster sané ngiring Ida Tukang Terapi, mangda sampun pura masuk ring Putu Mamah, sampun siaga-siaga pacang mamargi. Penonton Betara, taler kita menang. Asapunika indik telas pamargi malebas, kita nunas mangda siaga mamargiang. Sampun malebas, dua pupuk masan-masan. Mari kita matur, majeng ring Baga Kepukti, mangda rauh ring ungkur pawedan. Inggih matur suksma.